uqale ngalena nto ndivile ngondiintroducewayo uba kuthiwa zingaphi iziqu zam zemfundo. Bachelor of Economics and it? Kathiwa yi-PGCE and it? Teaching. Kathiwa zii-honours and it? Ngoku ndenza second year yam i-masters izoba yesine. Xa ufuna noba ndingakanani? 20. No, 24. 24. 30. Yo. All right. I'm just 25. I'm just 25. The reason why I'm repeating this, I mean to say, I've been in leadership for 20 years. As a leader, the first thing, as a leader, you lead by example, is to excel in your academics. There's no such thing that you lead students or learners and then you are the last one when it comes to marks and results achievement. There is no such thing. In that phrase, lead by example, the first one, the first priority is excellence in academics. Yeah? Yes. College now is a failure. God in Melamba. Is that an example? No. Are you a leader? No. Not at all. That is the first one. Right? Are we okay? Yes. Itilendo Learners Representative Council. Right? Can anyone tell me the meaning of the word represent? What is to represent? It learners representative council guesses. Yeah. Planning council is colleagues in that certain thing and in a shared vision towards achieving any of the constituencies that you are representing. See? So learners representative council sisigqeba esimele abafundi ayiso sigqeba esimele iziqu zazo. Sisezonke awumelanga ziqu zakho. When you are an NRC member, you are a representative, you are a brand, you are a brand ambassador of the school, you are the brand ambassador of those leaders. They look up to you. They give their problems, their grievances, their interests to you. It's you that must serve them. Note this down. Leadership is not an authority. It's what? It's a service. Ubunkokheli abulogunya. Bulukani. When you are a leader, you have responsibility. It's a responsibility. It's not a favor. Right? You don't serve each student interest. Awuwe ingxaki zabafundi xa uthanda. Uwe ingxaki zabafundi xa zikhona. Udile nabafundi xa bekhalaza. That is what? Inkokheli. You've taken a decision. Noma ungayiqondi uthathe isiphi isigqibo sowulapha khumbula uyinkokheli umele aba bafundi. Ke ndazi abanye bese base-class rep, class leader. Xa uyi-class leader, awuzuthi xa kufuneke ubhalwe i-sick test okanye uqalelele. Uba i-class iyarekhomenda kanti sicela umise umcelele, simcele asibhalise enye i-test ezokwenza sipase. Uthi wena kuba upasile okanye kuba ungena interest. Uthi hayi akho sidingo. Bapasile nje abayi-50. So you don't say that. When you are a leader, you are the voice of them. They command you. What is to command? Uyale. Awubuzwa. Bazothi abafundi, President, sicela uye-principal, uthi sicela ukuthi i-farewell yethu mayibe seMonti okanye i-farewell yethu mayibe PPP. Awuzuthi wena hayi kodwa nje utishala wethe akho mali. You don't say that. You take exactly as it is. Uyele pha, ufike pha, udode. You bring feedback. Apha na apha sinqobile, apha na apha I'm failing. Collectively, so you brainstorm what further strategies we can take to achieve this, and then you bring a feedback to your constituency. Constituency ke ngaba abantu umtheni
There's a phrase by Simon Sinek that says, leadership. Leadership is not about being in charge. It's about taking care of those in your charge. It goes back to what we call responsibility and service. Ubunkokheli abukho ngawe uyinkokheli, bungawe unakekele uhoye wonelise abo bakhokheleyo. You can't say you are a leader when you're acting as a manager. In the workplace, there's a manager, there's a supervisor. A manager is someone who commands, someone who breaks rules and commands the check. A supervisor is someone who directs and supervises. Supervisor uba ithi makuthatha ukhalafu ugedringa izawuthatha ikhalafu ithi kwenziwa kanje. Umanager uzawuma khona. You can't say you are a leader. When you are a leader, you are in the forefront. Are we okay? Yes. Bakhokheli. Andithi kuthiwa uyinkokheli. That means ukhokheli. Yaqonda? Awuzuthi uyinkokheli uthi hey masipaseni xa ujonga apha kuMax uba ngokukhokheleyo abantu mabapase bakukhokhele. What is that? Xa uyinkokheli, it's not about you being in charge, it's about you taking care of those in your charge. Who are those that are in your charge? It's the constituency, the whole amount of layers. As a people, as a school. Are we together? Sister Son, Sister Mamele. These are the terms. Do you even know the difference between what we call respect and discipline? This roams around the whole thing. Right? How we need that? We need self-introspection. Boost self-confidence. Develop by yourself so that you bring hope to those people. Kokhelenga engakwazi ukuthetha. Kokheleyo yikuthetha. Ukhokhele isikolo sonke kodwa eklasini yakho xa kuthiwa kwenza i-unprepared speech utyinilwe. As a leader, you are representable. Umntana ba grade 12 or grade 8 makabona uhamba ngebreak noma uphethe igwinya noma uyeza toilet. As a leader, you are just representable. Your work, the way you hamba ngakhona, it must tell to those young ones that sikhokhele kokhele ngazunxiba tie, kokhele ngazunxiba shirt. Inkokhele befana uba umuntu ikhona into okuthiwa head of disciplinary committee khona udila discipline. Udila ne-discipline kodwa staff ukuxoxa amatyala akho. What is that as a leader? What is a leader? Umzekelo ngomphi? Uzomnqonisa njani grade 8 anganxibanga uniform anganxibanga shirt? Awunxibanga shirt, awukamanga, udlakadlaka, awuhlambanga. You must be clean. Unuke kamnandi. Uhambe kakuhle. Ubetha kolwimi lwakho luchaza uba sikhokhele. Xa ufika e-staff room ufaka izandla pokothini. You are representable. Good morning, teachers. Umile. Ndithunywa ngutitshala ubani kumanzocela into ethile. Thank you very much. That's a professional knowledge of a leader. Abona uprincipal ezanga kudlala apha konyule. Leader ezawuhlala emva kwetoilet itshaye nabantu befanele abanqandi babatshayelani ngexesha leclasses. What is that? Leader emdaka emzimbeni. Leader emdaka enhlizweni. Leader funeka ube nomqolo. Yintoni umqolo? Umqolo is not your back. Umqolo ukuma. Leader must be clean. Kuyathethwa eklasini kukho imeeting uba hayi le test siyifeneke ngayo kunoku khumbulani kaloku misi zange angene eklasini nakamini zange asinike revision besizawuthini ungafeyili. Instead of combining that and find a strategy uba kuphinde kubhaliswe itest if iyaphindwa, you take names uba hayi ke mele ubani what you are a sellout. Kunothiwa yi-sellout izinto kwi-leadership. How come abantu bakho? You are a learner's representative council. In what? Noba ba wrong abafundi, but whatever that's gonna benefit them, whatever that's gonna
into engazuba compromise abafundi, you must always be on the side of students. Always. You can't be uqala. You can't. Uza kuwe president umntu president ubesu ulethile ndingenzanga nto ndathini don't hayi kaloku xa ugezo. No. Even if you know that nanto uyahlupha, hlala naye kwazi ukunozela ngiyothetha naye mem ukwabafundi abakhawulezileyo uba ubabethile uthe ubanike i-homework kodwa kangobaniki. Kufuneka ubanike, you can't uthi abantu bakhokhele abantu oyi-voice yakho, because akuzuza umuntu oyi-general student ayomisa ngoba hayi apha asisatyi yiveki yonke, bazawuyaleza kuni. It's you that you should be nomqolo ume phambi kotitshala. Ndicela nisixelele singabafundi, kutheni singasatyi esikolweni, kutheni omisi bengasangeni eziklasini. You must be involved in some decision making. You must be involved in some decision making. Once otitshala bangahambi classes, that means khona isigqibo abasithathileyo. Abafundi bazawukhalaza kuwe president. Uba yi-president utitshala abantwana uneveki ezintathu akasangeni eklasini, inoba kwenzeke into, you are their voice, you are their representative. You must take that as it is. Uze kutitshala abafundi bayakhalaza bathi bazawufeyila record, awungeni kohlobo. You can't say hayi ndiyamuyika utitshala, hayi utitshala uzandibonisa, okanye uthathe aba bavise esaa sikhalazo uzothatha amagama asubmite kutitshala kodwa uyinkokeli. What is that? You are a learner's representative council. You are not a sellout here. A leader inomqolo. Ndiyabaxelela mem ndithi leadership is not about you being in charge. It's about you taking care of those in your charge. You are the ambassadors of that whole amount of learners. You are the ambassadors of this school. The image of this school has to be protected by you. The image of those learners, that their grievances, their comfortability, their open environment depends on you. Bangacinzeleki abantwana. Abantwana nikhona. Ningabacinzeli abantwana ngokwenu. Ndithe kuni, leadership is a responsibility. Leadership is a service, not an authority. You don't lead xa uthanda, because bakonyume uyabamela always. Liqanduva i-leadership, ubunkokheli. Siyabona? Sithetha nge-discipline ngoku, sithetha nge-respect. There's a difference between the two items, although they are related. In respect, you can respect this person because I said to you, you must respect him. You can respect this person because, oh, president, you're just a general student. You can respect them based on those conditions. That means the minute he or she steps out of that office, you will never respect them again. But when we talk about discipline, is drawing between you knowing the person personally and you knowing and respecting the person because that person is in that position. This discipline starts with you. Discipline is respecting yourself and respecting the value that you should respect anyone, irregardless. Don't need to dig down, who is this? This is the president. I can't respect the treasurer. You're not the president. No, you're not disciplined. Discipline goes with what I was talking about. Being an example. Ukuhamba njengenkokheli. Ukonwatyiwe uyi-break, uhambe nje ubone uba une-confidence. That's part of discipline. Nxiba kakuhle njengenkokheli, that's part of discipline. Ukuthi lo mntana makanxibe utayi, nalo uyitshomi yakho umxelele straight uba hey nxiba utayi, that's part of discipline. Leadership doesn't go with favoritism. Leadership goes with fairness. You must be fair. You must be clear in everything. Not because this one is your brother or your friend. Yena uyamyeka andikhola yodwa shetheni. But this one, because you don't know him. Okanye yamazi uyafika umazi, hey ngonxiba utayi wena. That's not discipline. You are not disciplined. You are not honest. There's no integrity in that. Society of integrity. As a leader, you must be an example. Ndithetha apha Messi ngelide emdaka ngakamile uzamxela njani umntana makanga
ilide engazinxiba shirt engazinxiba tayi inayo kuba uzomcela ilide engapolishi isihlangu uzamcela njani omnye apolishi isihlangu ilida ejamela utitshala ephendula utitshala xa ibiza utitshala ezipresident uba ukhona mfundi kulaa klasi umhluphayo yicela ni-NRC nihlale naye phantsi nimdiscipline i-disciplinary committee izawudila njani naye if the head of disciplinary committee if ikhona yona le inengxaki ibizwe staff ixoxa amatyala wayo how will you then serve abanye how will you then ulungise kwizinto kanti ubunkokheli into why are you not taking care of those who are charge why is it about you khokhela bafundi it's not like that that's discipline and respect sisiso that's discipline and nakumlosithe leadership is not an authority it's a service awunagunya awunoziqayise njengomnkokheli ube mmemile ongakhokheli ngazo uthi because you are not in the mood today you can't stand kwi-assembly ukhalaze principal abafundi bakhalazela nale whatever abafundi abayifunayo babhadlile abafundi bazayibona into erongo kwesi sikolo security instead of agade igate usecurity uzenze principal uyasibetha nosibetha not because when uyitsho basecurity okanye yamoyika nomuntu omoyikayo umoyiki kayinto because abantu bakuthumeleyo bamoyiki thatha la confidence yabo ungamoyiki nawe you are the voice of the students, not your voice of other leaders. Sister, yes. You must never ever compromise abafundi ngokufuna ukuzithandisa kwititshala. Ukuba yinyani le nto abafundi, ukuba yinyani le funeka uyixoxe notitshala yixoxe. Ethande engathandi utitshala uza kuthanda. Ubunkokheli is also about taking risks. It's also about taking risks. How inkokheli there's a bit of a compromise in terms of your image, in terms of how people see you. But how inkokheli nonqola uyihoyi lonto. Because awuzuthi kubuye kumiss, umqela miss abantwana bathi wena uthe ubanike ihomework ungabanikanga and babethi nyani le homework ubanikanga bayakhalaza. Miss abantwana bathi wena uthe uzobhalisa itest ongabhalisanga. Miss abantwana bathi wena kudala ungangena eklasini for 4 consecutive times. Uyike uyithetha lo ngokumiss because uyamazi uba umiss emva koko akaziphinda kuthanda. Uye uthando okanye uye ukhokhela abafundi. Mabathini ke babafaile abafundi. Mabakugqithe wena nje inkokheli yabo bawuripota kumiss abazuma naye bazawu be their voice. Be their voice. At the same time, respect. Ungalwi noba yimiss. In fact, ungalwi at all. You must be polite, you must be professional when you unpack the grievances of e-learners, kwi-SGB nakwi-titshala. Mabakuthanda abantu. Mabakubona uyinkokheli abantu. Esi sikolo masike sibe nako ukuphucuka in terms of isidima, in terms of isithunzi, ngenxa yenu. Izinga lokuxatyiswa kwe-uniform alike likhulu ngenxa yenu. Principal ufika ngo-10 suke emeeting napha eBhisho dibana nabantwana bayi-4 egate nabanxiba ngasheti nangu upresident phofu kanga abahlalise abantu ababuzwa kutheni enganxiba ngasheti ninexanduva loba mayingathi yekotisha nine-right ebakhokhele msalobana anibalawula nizenza ngcono but kutheni enganxiba ngasheti uzawufika athini utishala uyababuza utishala uzakubona njani uzawupholenga cela ninxibisheti cela ungale bro uyamcela cela ungale mfethu ucela awubukeka umhle utsho president they must respect you they must value you through imisebenzi yenu through you being an example yabona bawukho fair kunamacala sawuzuhlonitshwa bunecala kunabantu abalungisayo nabantu abangabalungisayo nabantu otshobana nabo ungazi butsho buphela sawuzuhlonitshwa isithathile isigqibo ukuba ungaqaphelanga uthathe esiphi isigqibo uyazi uba uthathe uxanduva nexanduva lesikolo sonke abafundi bathembele ngabo khathana bangopresident as long as isigqibo bathembele ngabo bonke transparency you need to be transparency hayi bafundi bendinithumile hayi ma-grade 12 niproposile that siyicela ifeweli ibe lapha esikolweni okanye siyicela ifeweli ibe seKing Williams Town eKings Club ezumzekelo ndiyile
nobani nomtreasure basile sisisigqoko sancokola nesijibu sancokola asabuya nambi iphathekayo nento epositive ngenxa yezizathu basinikeza bakhale ngebudget nethile saphela ke ngokusibona masululo mhlawumbe ke ngosenze njani. You are giving feedback to those people benithunywe ngabo. You are transparent, you awuxoki. Be transparent, be honest, honesty ke iqala ku honesty. Siseso? Siyavana? Yes. Accountability. You must be accountable for some ideas or some decisions that you take. You must be accountable for them. Xa senibona uba i-decision eniyena ayithatha nisisigqiba mhlawumbe at some point unguided yangathi inifaka ngaphansi, you must be accountable nakwabo bafundi uba xa bekutheni uze nithi nithi hayi kaloku thina siseyijonga ngohlobo senza kanje. You don't take decisions alone as a leader. You don't take decisions as alone as a leader. That presidency office, those two presidents must be in line with the secretary. President okanye uconvener no-coordinator benza sure babambene. You don't take decisions alone. Decisions that will in future sijike ngawo iphinde uzoconsulta the same iya-disunite ke loo nto esigqeba. Uthi kuba ungumongameli uprincipal uthembe wena mhlawumbe okanye uprincipal the first consultation ayenzayo ubiza wena, you don't brief them. Any new development ekhoyo, you don't brief your colleagues. Uyafika uprincipal awafiki wena mhlawumbe late okanye uye kwenye meeting nabanye president, uyafika uprincipal ubuza into ethile laa nto yotime esesiqokelela imali or whatever ntontoni uyibuza apho treasurer is lost. Xa ukwisigqeba uyahoya iingxaki zakho as a treasurer, you serve as a treasurer, but remember you are a council. Makangathi umfundi xa ibuza into ebinawuphendula no-head of disciplinary committee, you are totally lost. Ukhokhele nabanye. Do you have a WhatsApp group? Yes. That make that group effective. It must be effective. It must be very much effective. Whatever idea that comes along, put it there. As a leader, you don't just show off. Bring ideas. Brainstorm, work collectively. Imisebenzini izawuzivelela. Bayabona abantu bakhokelele uba ubani ungaphambili. Ungafihli izinto ufuna uqonda uba le nto ifuna kufuneka iqophe ndindodwa. So that ukuthi you treasure. You treasure. It's not about that. Ndake ndenza umzekelo ngenye ndithetha ndathi umajayiva into ayenzayo ukhwele eqongeni kube funa ukutshontyela. Yabazi abantu abadansayo. Soze umajayiva nasazijayivele yethu uzijayivela yethu uzonwabele nje uyaziklinela. Bantu bakhala umuntu soze mapha amajayiva yakho bantu ajayive. Kaloku wenza abantu umajayiva. Wenza uba kuntshontywe ukhalisa amakhwelo. Xa ithe seyikhwele eqongeni ejayiva umajayiva akwantshontywa ngabantu bambukeleyo. Wehle eqongeni lingekafiki elaa xesha befuna ukwehla ngalo because aba bantu bebajayivela they are not interested. Uzawuzityontyela uzinike inantsika ngathi bakhangela abafundi bengena-interest kutyhafe because wena nento ubuyenze into yoba nalo mqolo zokwenzela uthando yenza kube lixanduva. Be genuine in this thing. So you must be genuine as much as you can. Sikulento esikhokhela. Sikulento esikhokhela. Sicinganga uthanda kodwa sikwazi ukuthanda. Okay? Asicengwanga ukuthandwa bhetele sikhethwe kunabanye. Kodwa siyafuna ukuncoma. Asisebenzele ukuncoma kodwa siyafuna ukuba imisebenzi yethu phambili phaya ize inconywe. Imisebenzi inconywa ngokubona. President. Kuzothi xa kuthetha kuthiwe yho ibanifana umtshwana yakho kuthiwe i-term kamtshwana ungahamba ngo-2026 hayi niphi nina nise-Rhodes nase-Stellenbosch uyafona uprincipal yeyi mani kukho imbananako naye president lonyaka khayinikela amaqhinga wakho manamsenza njani. Uyabona awusekho, you built history, you built legacy because wonke inkokheli yathi yamanyana. Leadership is not about you being in charge. It's about you taking care of those in the charge. Leadership is a responsibility.
not a favor. Leadership is a service, not a authority. As a leader, you must be disciplined. You must be respectful. As a leader, you must have integrity. Integrity again is a quality of honesty, the quality of doing what is right, even in the absence of your constituents. Even where there is no sight, akungabonwa khona. Ungalithola iphepha ulifaka emgqomeni kuba nangu umisi uzawubona hayi uyaqina. Seyingekho umisi sebengekho abanye xa ubona iphepha phansi thatha iphepha ulifaka emgqomeni because iphepha funeka liphi lisemgqomeni. Ungahloniphi ushake izandla kubona uprincipal uzawuphuma embeko. Makathi seyingekho urespect abantu. That's integrity. The quality of honesty, even in the absence of anyone. You are still discipline, respect, accountability. Esami isikolo kwemiswa umntwana omuhle sasinesilogeni esithi ukuthi athi uprincipal kwami omuhle sithi thina rise and shine. The powerhouse, the lens, the educator, teachers, all of us. Together we can. Yes. Sitting as a school. Together we can make it. Together we can make it. That one involves all the levels. But there must be times when is oshana from home. Ngexako zengxaki zabafundi. Isukuliswa ngutishara. Kufuneka ubhale i-test kule exam. But kukho izinto ezithile funeka niziqoshelisile. Kukho ezi-meetings zithile funeka nizihlalile mhlawumbi notishara no-SGB. There must be times that together ni-10 rand can make it. Niphume niyoma phambi kwabo nithi together we can make it. Seninonke ngenye imini nime phambi kwabo together we have made it. Because nizinkokheli nibakhokheli bazive beneqondo benegunya beneqhayiya ngani bangazisoli benonyulo. Xa usonyulwa uyatyunjwa phakathi kwabantu. Baza abafundi besesikolo abangaphi kodwa nilapha nithe kutheni ungonyulwa ngayo. It's because kuthenjwe nini ngaba abafundi. Can't be favorites zotishara ngokucompromise abafundi. Be a favorite kutishara ngokupasa nokwenza le niyo nokukhokhela abafundi kakuhle. Hayi ngokumpimpa abafundi ba kulungu bani ke uthe hayi akazikwenza homework. Kulungu bani ke ukuzene into ba hayi farewell makuthini. Kulungu bani ke uthe hayi jezi masitshintshwe zibe yellow. Kodwa uyinkokheli, you are a servant, you are not a leader. You are a servant, you are their voice. It must be like that. It must be like that. Let me open a 2-minute session of questions. Is our leader Lombozo from the presidency?